بسم الله الرحمن الرحیم کورګی مو ودان شه څلورم چپټر ته راځئ په ګنټه کې به غړز ورکو د دې خور وکړم مار چې څنګه دي دا کړي سولید لیکوډ ګیس او پلازما او بس نور ورکوه سولید په لومبنۍ مشره شیپ وي ګوره کو رالل کنه چې ته پیپر کې چیرې سولید دغه وکړي پراپرټي نیو لیکي نو ما سره به سولید یو پراپر شیپ وي د بل به ډیفینټ والیوم به وي دا ما سره انکمپریسیبل وي صحیح ده شیپ والیوم کمپریسیبیلیټي دغه دی ډیفیوژن به پکې نه کیږي او ډنسیټي موشن او انرژي نو شیپ ګوره شیپ والیوم کمپریسیبیلیټي موشن انرژي او ډنسیټي بس ورپسې راځه پیرامیټر فار ګیس نو پریشر چې کوم دی ما سره پیرامیټر اف ګیس دی یونټ اف پریشر ما سره ATM دی ټور دی MM اف Hg دا او نیوټن میټر سکویر دی پاسکل دی صحیح ده پهله ما سره ATM ټور MM اف Hg پاسکل دی او نیوټن میټر سکویر دی او صحیح ده صحیح لکه د مار ها راځه اوس ما سره 1 ATM دا ما سره سی شی دی ګوره د 1 ATM دا ما سره یو پریشر دی چې دا ما سره کنټین دی لینث اف ا سلندر اف مرکري هیوینګ کراس سیکشن ایریا اف 1 سنټیمیټر سکویر ګوره وته ساينټیست داسې کار وکړو کنه چې یو ما سره یو غټ سلندر راواغستو د هغې اونچایي چې کومه وه هغه 760 یعنې 76 سنټیمیټر ما سره لمبایي وه او دی ما سره یو د مرکري بیټومیټر کې الټه کېښودو صحیح ده مرکري بیرومیټر کې چې الټه کېښودو نو دې کې چې کومه د مرکري وه که نه په دې خو اټموسفیر پریشر لګېدو که نه او د دې چې کومه کراس سیکشن ایریا 1 سنټیمیټر سکویر وه نو چې هغه اټموسفیر چې په دې کوم پریشر لګو مرکري به په دې کې داسې بهر تله چې دې اټموسفیر څومره پریشر په دې کې لګو عمره د مرکري دلته ځای کور کړو نو هغه چې دوی وکړو دوی هغه ځای له وویل چې دا ما سره 1 ATM پریشر دی صحیح ده 1 ATM دا ما سره یو پریشر دی چې دا which contain the length of a cylinder of a mercury having cross-sectional area of 1 centimeter. Contain length of a cylinder of mercury having cross-sectional area 1 centimeter square. 1 ATM ما سره د 760 mm of Hg برابر دی دا د 760 ټور برابر دی او 10-25 نیوټن میټر سکویر برابر دی صحیح ده 1 ATM ما سره ګوره وته ځان سره 1 ATM دې کې ما سره 760 ټور دی 10-25 د ما سره پکې پاسکل دی او 1000 سانتي میټر سکویر دی پکې 1000 سانتي میټر سکویر برابر دی او بل ما سره 10-25 پاسکل 10-25 نیوټن میټر سکویر او 14.7 صحیح په دې کې برابر دي صحیح ده والیوم چې کوم دی دا ما سره والیوم ضرب لینث ضرب برت او ضرب هایټ دا ما سره د دې والیوم به دی صحیح ده نو یونټ اف والیوم ما سره ډیسیمیټر لیټر ملي لیټر او سنټي میټر او میټر کیوب خدا دګر 760 1 ATM ما سره 760 ټور 760 mm of Hg او 760 ټور 760 mm of Hg 10-25 پاسکل 10-25 سای او 14.7 سای برابر والیوم چې کوم دی ما سره ډیسیمیټر کیوب لیټر ملي لیټر سنټي میټر کیوب او میټر کیوب برابر دی نو 1 ډیسیمیټر کې ما سره 1 لیټر وي 1000 ملي لیټر وي 1000 سنټي میټر کیوب وي 1000 سی سی وي پکې او 10 پاور ماینس 3 پکې میټر کیوب وي پکې صحیح ده نو دا ما سره دغه دی پریشر او به د والیوم او اوس ما سره ټمپریچر دی سیلسیس کیلوین دی ابسولوټ ټمپریچر ما سره فارنهایت کیلوین سنټیګریډ چې صحیح ده دا ما سره دی ها دا ما سره ګوره وته پهله خو د پریشر او بیا ما سره د والیوم ما سره 1 ډیسیمیټر کیوب د 1 لیټر برابر دی 1 لیټر چې کوم دی هغې کې ما سره 1000 سنټي میټر کیوب وي 1000 سی سی وي پکې 1000 ملي لیټر 1000 سی سی 1000 سنټي میټر او 10 ماینس 3 پکې میټر کیوب وي پکې صحیح ده ها او بدا پریشر خو اسیم پریشر دی ها بل ما سره بویز لاله نو دا ما سره هغه لا ده چې دا ما سره ریلیشن شو کوي د پریشر او د والیوم سره یعنې مطلب دی کې موږ دا وایو چې پریشر او والیوم ما سره انورسلی وایو چې چاته پریشر زیاتوم والیوم به کمیږي دلته ګوره وته دې کې دا ګوره د ډیفینیشن شو
The volume of a gas is inversely proportional to external pressure per constant temperature او په constant mole باندې constant temperature او په constant mole باندې صحیح ده پی وی کانسټنټ صحیح ده نو دا مثلا ډیفینیشن شو او بیا مثلا پی وی کانسټنټ دا به دي شو بیا مثلا دغه ایکسپلینیشن پکې وکړه چې ایکسپلینیشن وکړي پی وی کانسټنټ به بیا راوالي نو بویلز کانسټنټ د پروډکټ of pressure and volume will always be constant به وته دا پروف کا کنسیډر کا چې پس کړئ ما سره یو شی دی دا والیوم 20 ډیسیمیټر کیوب دی پریشر په 2 ایټیم لګي بل والیوم د 10 ډیم کیوب دی او پریشر په 4 لګي ور ډبل شو 40 را لایډ او ډیفرنس صحیح ده به د دې گراف دی نو P1 V1 دا فارمولا په وته پرو کې this is the mathematical form of Boyle's law به مثلا PV گراف دی PV پریشر هم PV گراف دی نو چې ما سره پریشر زیاتیږي په دې باندې ما سره ګوره دا پریشر دی خو زیاتیږي والیوم دی خو زیاتیږي نو والیوم دا دی پریشر سیوا دی والیوم پریشر سیوا دی دا په کار وجه داسې وي دا څنګه راځي یار داسې راځي که نه پریشر سیوا دی پریشر کم دی والیوم سیوا دی صحیح ده دلته دې ځکه دا وګوره پریشر کم دی والیوم سیوا دی پریشر سیوا کیږي والیوم کمیږي پریشر سیوا کیږي والیوم کمیږي صحیح ده دا کرب راځي صحیح ده همدغه شان چون دی صحیح ده دا مثلا بویز لا پهله ډیفینیشن شو پی وی کانسټنټ شو او به ډایګرامټیکلی ایکسپلین کا فرض کړئ ما سره یو والیوم 10 دی پی پی 2 ده او چې ما والیوم ډبل کو هاف مې کو پریشر به ډبل شي دا دغه شو ته د سټیټمنټ به پی وی کانسټنټ دی نو 10 او 2 بٹ به 40 لا ده نو دا مثلا په کانسټنټ پریشر او کانسټنټ نمبر اف ون دا مثلا یو داسې ریلیشنشپ بټوین والیوم او ابسولوټ ټمپریچر ان کیلوین سکیل ابسولوټ ټمپریچر څه دی ټمپریچر ان کیلوین سکیل صحیح ده ها دې کې څه وایي خو دې ملشه بچي چې والیوم او په ګیس از انورسلی پروپورشنز ټو د ابسولوټ ټمپریچر دې کې دا وایي چې کله والیوم چې کوم دی د مثلا ټمپریچر سره انورسلی تعلق دی خو په څه باندې کانسټنټ پریشر او په کانسټنټ مول باندې کانسټنټ پریشر او په کانسټنټ مول باندې الته ټمپریچر او مول کانسټنټ صحیح ده ها دا مثلا ډیفینیشن شو به مثلا ډایګرامټیکلی دا ایکسپلین کا صحیح ده دا دی وته 1 مول اف ګیس دی ګوره ته ټمپریچر 100 کیلوین دی والیوم مثلا 200 دی والیوم ته مثلا 400 کو ټمپریچر مثلا 200 شو صحیح ده دا مثلا ایکسپلین کا نو دا شو صحیح ده دا مثلا ایکسپلین شو mathematically the ratio of temperature and volume always be same ratio of temperature or volume به مثلا same وي نو V1 T1 V2 T2 نو always be same in Kelvin scale صحیح ده ها graphic representation سیده لین دی صحیح ده به د داسې ورکولی شي دغه د بویز لا باندې دلته هم ته کولی شي دغه یې ته وکړه نو دواړه به سیم راځي صحیح ده ratio of volume and temperature will always be same بل ما single stand نه دی نو if the temperature increased by 1 Kelvin یا 1 Celsius then the volume will be increased 1 over 273 terms to the volume at 0 centigrade دا مثلا ها به مثلا absolute temperature دی هغه temperature at which volume of a gas becomes zero is called absolute temperature. It can be represented Kelvin Celsius. په سلسیس کې هدا کلوین کې مثلا د 0 کلوین د 273 سلسیس دی او 459 فارنهایت دی -459 فارنهایت دی ابل مثلا دلته مثلا پریشر او مول کانسټنټ الته ټمپریچر او مول کانسټنټ دی دلته مثلا ریلیشن بټوین والیوم او نمبر اف مول دی no gas volume number of mole the volume of a gas is directly proportional to the number of mole constant temperature or pressure constant temperature volume of a gas is directly proportional to the number of mole volume of a gas is directly proportional to the number of mole
constant temperature او په pressure سره صحیح ده لکه V is equal to Kn صحیح ده میتھمیټیکلی دا ورکولی شي صحیح ده بیا آیډل ګیس اکویشن دی نو دا ما سره سم دی چې کله د دوه نظره یو ځای کړم نو ما سره V is ډایرکټ NT BP او بیا ما سره R دی نو PV is equal to RT nRT د آیډل ګیس اکویشن دی او فار 1 مول نو ما سره په PV is equal to T نو P1 V1 T1 P2 V2 T2 دا ما سره آیډل ګیس اکویشن دی نو ها ideal gas equation the application of ideal gas نو دې کې زر density معلومه density څنګه معلومه PV is equal to nRT PV is equal to nRT نو PV is equal to nRT صحیح ده number of mole د څه برابر دي mass divided by molar mass صحیح ده number of mole divided by molar mass صحیح ده هذا Vm by Cn n divided by mass divided by per unit volume نو دا ما سره شي density برابر شي نو Pm is equal to RT Pm is equal to DRT نو Pm divided by RT is equal to DRT دا ما سره density دا molar mass سره direct pressure سره direct temperature سره inverse Pm is equal to DRT हम molar mass की मालूम वाली शो concentration मालूम वाली शो ला बराबर पर CRT P is equal to CRT PV is equal to M divided by ها بل ما سره د دغه دی کنه د R مختلف ویډیوګانې دي نو په اس دغه چې کوم دی کنه STP باندې یعنی مطلب په STP کې ما سره څه شی وي 1 atm پریشر وي او 22.4 ما سره دغه وي نو R is equal to nRT دې 0.0821 atm atm دی atm نو dm cube پر مول پر کلوین دا د دې دغه دی په اس ټي پی دی کو 760 ټور دی واټر نو به ما سره 62.4 ټور پر کیلو پر مول پر کیلو او کو چته دی په اس ای کې واټر نو په اس ای کې ما سره صرف والیوم به په 1000 دغه میټر کیوب به سره شي او 10 نیوټن میټر سکوير به والی صحیح ده ولته تاسو راځي 8.314 صحیح ده 8.314 نیوټن میټر به نیوټن میټر جول برابر دی جول پر مول پر کیلو به ما سره 1 کیلو کیلوري ما سره 4.1 برابر دی 4.1 باندې ته ډیوایډ کړو 1.9 کیلو پر مول نو ګور سلور دغه دی په اس ټي پی کې دا ما سره د څه برابر دی 0.018 ډي ام کیو اټیم پر ډي ام کیو پر مول پر کیلوین دی او بل ما سره څه برابر دی 62.4 ډي ام کیو پر مول پر کیلوین دی صحیح ده او دلته ما سره څه شی دی په دغه کې دلته ما سره 8.314 نیوټن میټر پر مول پر جول پر مول پر کیلوین دی صحیح ده به 1.9 کیلو کیلوري پر مول پر کیلوین دی صحیح ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عالم کنه ډالټن لا پنه ورخیجه مسکنه ډالټن لا سوی ډالټن لا of partial pressure this way pressure exerted by a gas in a mixture of gases is called partial pressure چې کله ما سره پریشر ایگزرټ کیږي په یو ګیس باندې په یو میکسچر او په ګیس کې نو ته ز پارشل پریشر وایم صحیح ده اس کال پارشل پریشر میکسچر او په ګیس لکه ما سره partial pressure of an atom partial pressure of oxygen partial pressure of CO2 ګره نو بل partial pressure exerted by a mixture of a gas is in a mixture of a gas called partial pressure لومبني سټیټ معنا دی partial pressure exerted by a gas is the sum of a partial pressure exerted of all a gas present in that mixture of a gas. Partial pressure exerted by a gas in a mixture of a gas. Partial pressure exerted by a gas is the sum of the partial pressure exerted of all a gas. Partial pressure exerted of all a gas present in that mixture of a gas. Explanation دا دی چې اوس پرس کریں دا ما سره لومړنی سټیټمنټ دی ایکسپلینیشن یې دا دی نایټروجن او اکسیجن دی نو د دې سمواله د مثلا partial pressure of a gas partial pressure of a gas is the sum of partial pressure exerted by a gas present in all in that mixture of a gas example explanation it means by mixing of a gas they will not affect each other but gases will non-reactive mixture of a gas they will not affect each other او دا مزره non-reactive وي مطلب
NH through partial pressure of NH2 2 atm and HCl 3 atm. No partial pressure of against matter 5 atm شي. Dalton law is applicable NH3 NH2O ذكر إذا مثلا نن reactive دي NH2 CO2 ده reactive دي mana إلى ده يو postulate يعني factor affecting partial pressure ideal gas equation PV is equal to nRT إذا هو بجد السلسل خوي ده مثلا ده لومبني statement to Dalton law أو ده مثلا example explanation أو ده غشلو بلا partial pressure بيا غادي factor affecting partial pressure سيدا number of mole of A أو partial pressure of A number of mole of B أو partial pressure of B سيدا هذا هو اليوم دي ideally case PV is equal to nRT no P is equal to nRT by B for case A PA is equal to mole of A RT by V equation 1 temperature constant R constant temperature constant है R constant है volume constant है no PA is equal to NA constant PA is equal to NA constant partial pressure of a gas is directly proportional to the number of mole of a gas partial pressure of a gas partial pressure of a gas is directly proportional to number of mole of a gas relation between partial pressure and total pressure partial pressure of a gas is directly proportional to the number of mole of a gas number of mole of a gas سيدا يو ده شنو ها ده مثلا vector effective partial pressure ده شنو relation between partial pressure and total pressure مثلا لما نو ideal gas PV is equal to nRT no nRT divided by B no for A gas مثلا N the number of mole of A RT by V B of the total pressure the para no NTRT by V सही था no equation 3 per 1 divide के जो 1 divide के partial pressure of A divided by total pressure no Na divided by Nt Na divided by Nt no RT divided by RT by V da bucket shi cut bashi no V by V pache no partial pressure of A partial pressure of total pressure number of mole of A total mole of a gas equation portion mole of A total mole da mole fraction أو هذا XN ظاهري يعني मतलब mole of A divided by total mole ده mole fraction ظاهري no مثلا PA is equal to XAPT relation between partial pressure and total pressure partial pressure of A is equal to XAPT مثلا بقول هيليوم مثلا 2 مول 2 مول دي H مثلا 4 مول دي total pressure مثلا دغه دي partial pressure of helium مثلا معلوم کا نو مثلا شي دي mole fraction mole fraction يعني number of mole A mole of A divided by total mole of A divided by total mole of A divided by total mole or total pressure mole of helium divided by total mole reserve partial pressure by solution صحیح ده نو first of all خو دا ما سره ریلیشن وکنه حتی دا ډاټن لا pressure exerted by a gas in a mixture دا وایي چې pressure ما سره په چې partial pressure په یو ګیس باندې راشي نو ما سره سم وي اعلی partial pressure exerted in that باندې example دی explanation دی او دا example explanation دی صحیح ده بیا ما سره factor affecting partial pressure نو دا ما سره ideal gas equation دی دلته به هم ته کنسیډر کې کنه دغه دوه شیونه دي به partial pressure is directly to number of mole یو خدا شو خبره شوله بل خبره دا شوله relation between partial and total pressure ideal gas PV is equal to nRT نو PV is equal to nRT divided by V دا به دغه کې د equation یو A دی او B دی بل به ما سره total mole نو په total mole به divide کې VAPT NANT RT by V RT by V دا به کټ شي دا ما سره mole fraction شو نو partial pressure of A نو دا ما سره دغه به شي partial pressure of A ضرب mole fraction of A divided by PT partial pressure of A
mole fraction of A divided by total pressure. Partial pressure of A, mole fraction of A, mole fraction number of mole of A divided by total number of total mole उधर भी total pressure total pressure ده مثلا डाल्टन ला. हाँ ये तो हुआ डाल्टन ला. और बल مثلا diffusion दे إنه the movement of molecule from high concentration to lower concentration is called diffusion. Molecular motion, velocity of molecule, rate of diffusion. ها effusion لأنه diffusion through small hole أيتز effusion osmosis, diffusion through semi permeable أيتز osmosis بما سيدا. example H2 to CO2 دي no low rate of دغه دي diffusion دي كده. observation molecular mass high, rate of diffusion low, molecular mass low, rate of diffusion. سيوا observation uh, molecular mass high, rate of diffusion low, molecular mass low, no high rate of diffusion. No diffusion, effusion, osmosis, Graham law of diffusion. A rate of diffusion of a gas is inversely proportional to the square root of their molecular mass. Rate of diffusion of a gas is inversely proportional to the square root of their molecular mass. Mathematically, gas A देखना rate of diffusion, molecular mass. Now, rate of diffusion is inversely proportional to the to the square root of their molecular mass. Molecular mass gas B दे rate of diffusion, molecular mass. explanation की बताऊँ की सही था या mathematical explanation की वजह ग्राम ला और बे explanation क्यों लिखा नो दे कि constant दे नो constant दे. हाँ diffusion is relative phenomena. Say that diffusion is relative phenomena divide 1 by 2 ده पे يو بالوانا divide का no rate of diffusion rate of diffusion of A divided by rate of diffusion of B. No under root molecular mass of B divided by under root molecular mass of A. No rate of the in term of density, rate of diffusion of A under root density of B under root density of A. تيدا ده مثلا ده غشلو بدا مثلا explanation شلو أو ده غشلو mathematically أو ده عمل explanation وتلقى شيء سيدا whole gas will deflect. High rate of diffusion, high velocity. High rate of diffusion, high velocity. High hydrogen rate of diffusion, molecular mass of chichasara. The ratio of rate of diffusion of H2NO2 is 4. So rate of hydrogen is equal to 4RO2. The example rate of diffusion of H2 is 4 times greater than rate of diffusion of O2. نو ده مثلا oxygen دي 32 او ده 2 دي مثلا 16 نو 4 टाइम نو دي मतलब دا دي دا oxygen بدي نو rate of diffusion of hydrogen and oxygen is 4. No rate of diffusion of hydrogen is 4 times greater than diffusion of O2. Example NH3 and HCl. NH3 and HCl. NH3 36 और HCl مثلا 17 1 point. Experimental verification of Graham law. Experimental verification of Graham law. No ده مثلا 2.5 يو دغه مثلا أكله يو طرف NH3 أو بل طرف مثلا HCl NH3 و HCl 37 NH3 و HCl experimentally ده مثلا 1.5 رالا هنا 1.5. kinetic molecular theory of a gas. قلنا دي كم سنة فعلا منغا بويز لا ب تشارلز لا ب إيفيجيدرو لا ب دالتون لا شو ب جراهام لا أوس kinetic molecular theory of شيغاني Bernard Boltzmann they give theoretical explanation to the gas law. They give theoretical kinetic molecular theory
برنالي او بولټسمین دا دغه کړې وه theoretical explanation of gas له نو دې لومبنۍ دا دی چې gas is made of large number of small particle as molecule صحیح ده the molecule are always in motion and always their motion the collide with each other and with wall of container perfectly elastic ګوره دا مطلب دا دی چې ګیس ما سره سمال مالیکول نه جوړ دی سمال پارټیکل لکه د مالیکول او دا یو بل سره به پرفیکټ الاستیک کوي صحیح ده دا به د یو بل سره پرفیکټ الاستیک کوي volume of the gas molecule is negligible as compared to the total volume of cylinder نو volume of the gas دا ما سره فلټی دی یعنی مطلب دا غلط دی volume of the gas دا ما سره نشي negligible volume of the gas of molecule is negligible as compared to the total volume of cylinder نو volume of the gas صحیح ده یو دا دغه شو there is no force of attraction or repulsion exists between gas molecule volume of the gas molecule is negligible as the total volume of a cylinder دا ما سره غلط دی صحیح ده او there is no force of attraction or repulsion exists between gas molecule force of attraction or repulsion دلته ما سره exist کیږي د gas molecule صحیح ده نو درې نمبر ګیس مالیکول ما سره سمال پارټیکل نه جوړ دی او دا ما سره یو بل سره پرفیکټ الاستیک کوي او والیوم اف د ګیس as compared to the cylinder دا ما سره negligible دی نو دا ما سره نشي negligible the force of attraction or repulsion exists between gas molecule دا ما سره وای نشته دی نو دا بالکل اسې غول خوري او kinetic energy direct proportion to temperature کې ودا دی almost there is no effect of gravity on gas molecule دا دغه دی almost there is no effect of gravity on gas molecule kinetic gas equation no PV is equal to half n mnc square kinetic equation دی کنه PV is equal to half mnc square molecule mass of a gas molecule number of mole velocity of gas molecule half mnc square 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 وګوره وته لومبنۍ دا چې مسره ګیس مالیکول د واړه شیزونو نه جوړ دي دا په خپل کې الاستیک کوي والیوم اف د ګیس په مسه نیګلیجیبل وي اټریکشن به نه وي ګریویټي به پې نه وي او almost there will no effect of gravity or kinetic energy mass temperature سره gas equation شو PV is equal to half mnc square صحیح اوس دا دی کنه بویز لا بای kinetic molecular theory نو دا ما سره kinetic equation دی کنه kinetic energy kinetic gas equation دی kinetic gas equation نو PV is equal to half mnc square نو gas 1 mole نو ما سره n is equal to gas molecule نو equation 1 ما سره دی PV is equal to half mnc square صحیح ده gas molecule نو gas 1 mole تباله نو n ما سره n دا شو دا په دې کې پټ کا نو دا ما سره شي half mnac square mna mass of 1 mole of a gas mna mass of 1 mole of a gas mass of 1 mole of a gas مطلب molecular mass ده نو half mc square شو equation 3 شو صحیح ده equation 3 شو نو temperature constant نو temperature پکې ما سره constant ده temperature constant gas په ما سره fixed وي velocity constant velocity هم constant ده temperature هم constant ده او 1/2 constant ده نو PV هم ما سره constant وي نو P هم ما سره constant وي صحیح ده PV هم ما سره constant وي velocity constant half هم ما سره constant دی او molecular mass هم ما سره constant دی PV هم ما سره constant وي صحیح ده temperature constant gas fixed نو molecular mass هم ما سره هم constant دی half هم constant دی C هم constant ده نو PV هم ما سره constant وي نو boys لا in terms of kinetic molecule نو kinetic gas equation به ما سره kinetic gas equation ما سره څه شي دی 1/3 نه 1/3 mnc square 1/3 mnc square صحیح ده mnc square put
چې number of mole ما سره د Na برابر دی نو Na Mna نو مطلب mass of 1 mole of a gas نو molecular mass شو نو دا M شو mc سکویر شو هم نو half هم ما سره m هم کانستنت دی او velocity of a gas هم کانستنت دی نو پی وی کانستنت شو او دا مثلا بویز لا پروف شو لا velocity of a gas ها velocity of a gas temperature constant gas single velocity of all molecule are not same صحیح ده نو دې کې به مونږه average velocity یا mean velocity value صحیح ده velocity of a gas نو average velocity یا mean velocity value صحیح ده average v1 v2 divided by pn divided by n problem velocity is a vector quantity no direction is opposite of a molecule direction is opposite of molecule نو دا مثلا به زیرو راځي سم به زیرو راځي نو mean velocity takes square root of average velocity takes square root of average velocity root means square root v means the square root of mean velocity the square root of mean velocity no find the value of velocity of a gas by kinetic molecule نو velocity چې کوم ده ما سره د different molecule different وي نو زه به average علم چې average علم بیا ما سره دغه دی ډایرکشن دی نو یو بل ته به اپوزیټ وي دلته سم زیرو راځي بیا به زه د دې سکویر روټ والم چې سکویر روټ یې والم نو بیا ما سره فایند د ویلیو اف velocity of a gas by kinetic money نو half mnc سکویر شو د equation 1 شو half mnc سکویر دا ما سره بویز لام دا شي gas 1 mole نو ما سره به n is equal to na نو 1 over 3 mnc سکویر mn molecular mass شو نو دا ما سره half mc سکویر شو نو 3pv divided by m c سکویر 3pv divided by m c سکویر دا ما سره ګوره وته c سکویر is equal to 3pv divided by m equation 3 شو ideal gas pv is equal to nRT نو gas 1 mole شو نو pv is equal to RT put in equation نو دا ما سره شي نو pv is equal to rp نو 3RT divided by m take square root نو چې square root والم 3RT divided by m 3RT divided by m 3RT divided by m ګوره وتا پهله خدا خبره شو چې کینټیک هر مالیکول ډیفرنٹ ایوریج چې والم بیا ما سره ډایرکشن ما زیرو راځي ډایرکشن په سکویر روټ په والم سکویر روټ په بیا ما سره په کینټیک مالیکولر تیوري کو زه ایکسپلین کوم نو هاف mn c سکویر mn c سکویر ورکوټ m دی هاف 1 over 3 pv is equal to 1 over 3 mn c square pv is equal to 1 over 3 mn c square دا ما سره kinetic gas equation دی if we get to a number no mn c به m پکې واچو نو half m c square بشي نو دا ما سره راشي 3 pv m divided by c square دلته ما سره ideal pv is equal to nRT دلته ما سره pv is equal to RT نو دلته ما سره pv دی کنه نو دلته ما سره شي 3RT divided by m no under root 3RT divided by m c is equal to under root 3RT divided by m ideal and non-ideal gas no ideal gas the gas which obey gas law at all temperature and pressure non-ideal gas the gas which do not obey gas law at all temperature and pressure real gas مثلا oxygen hydrogen nitrogen carbon dioxide obey ideal وګورئ ته hydrogen oxygen real gas carbon dioxide obey ideal gas ها not obey gas law دا ما سره کله gas law obey کوي چې کله ما سره temperature pressure low وي او temperature high وي pressure low temperature high pressure low او temperature می high شو نو دا ما سره obey کوي الله او non ideal وکړه وي چې pressure high او temperature دی لوي pressure low temperature high obey کوي بیا pressure در باندې لو وي temperature دی high وي وته او temperature دی high وي pressure not obey reason free space will be very small IMF is created intermolecular force of attraction not obeying deviation directly proportional IMF different gas have different IMF is directly proportional size molecular mass
reason that intermolecular force of attraction pre-space will be very small. Pre-space will be very small. IMF is created. Intermolecular force of attraction. Not obeying. Deviation. Deviation is direct motion IMF. Different gases have different IMF. IMF is direct source of molecule. دلته اوس ګوره دا مثلا دغه شلو ایډیل نن ایډیل بیا اگزامپل شلو اوس ایکسپلینیشن شو پری سپیس به زیات وي آی ایم ایف به کریټ شي او آی ایم ایف ډایرکټ ډیویشن نو ډیفرنٹ آی ایم ایف صحیح د سایز اف مالیکول نو مطلب ګوره د بوایز لا ده دلته مثلا پریشر صحیح د 20 ای ټي ایم دی 20 ای ټي ایم دی والیوم مثلا 100 ای ټي ایم دی صحیح د 100 ای ټي ایم دی دلته مثلا پریشر ډبل شو پریشر ګوره الته اوبې بوایز لا دلته مثلا والیوم دغه شولو والیوم مثلا څه شی دی 100 ای ټي ایم دی 100 ای ټي ایم دی دلته مثلا 50 ای ټي ایم هاف شلو اوبې دلته اوس بوایز لا از ناٹ اوبې صحیح ده پریشر ما سره ګوره الته صحیح ده ما سره پریشر ډبل شلو پریشر ډبل شلو صحیح ده او والیوم هاف شلو او دلته اوس ما سره 8 ای ټي ایم شلو او په والیوم کې هغه شان انکریز او دغه رانلی پریشر کې ما سره څومره انکریز رالو د 40 نه ما سره څه شلو د 40 نه ما سره دغه شلو نو مطلب د هاف نه هم کم شلو او دلته والیوم کې دومره انکریز رانلی دا مثلا او ناٹ اوبې بوایز لا او دلته مثلا پریشر های پریشر چې ما سره های وي او ټمپریچر لو وي نو ما سره به ناٹ اوبې کیږي او دا هلته ما سره اوبې کیږي صحیح ده volume should be 12 but it is not obey poison most non-ideal gas carbon dioxide यानी मतलब intermolecular force molecular mass some molecular some exception hydrogen or helium is more ideal than most ideal helium deviation of gas from ideal behavior ideal gas equation PV is equal to deviation of gas from ideal gas behavior. More ideal gas. Deviation of gases from ideal behavior. Ideal gas equation PV is equal to nRT divided by nRT. nRT. No, دا مثلا PV is equal to nRT. دا مثلا دا 1 برابر شو. دا 1 مثلا Z برابر دی. Compressibility factor. Z do not depend on PV nRT. The ratio of PV nRT will always be constant and is 1. For ideal gas, Z is equal to 1. 1 minus 2 plus less than 1 negative or more than. Z greater than 1 positive. Deviation. Repetition. Attractive force. Repulsion force or attractive force less than 1 or more than 1. Observation as P increase pressure increase key deviation always increase pressure increase key deviation also increase helium show more deviation than hydrogen show more deviation than helium nitrogen show then more deviation than helium CO2 large deviation ideal gas per ideal gas مثلا Z is equal to 1 do you think some of the postulate of molecule theory volume of the gas is negligible there is no force of attraction between when gas will deviate more no pressure high temperature low pressure by high temperature we cannot apply ideal gas explanation P is equal to nRT per correction of ideal and non-ideal gas come van der Waals equation at high pressure and low temperature high pressure or low temperature volume of the gas cannot be ignored they occupy certain volume called excluded volume volume concentration ideal gas pressure low the temperature high the ideal gas
pressure high, non-ideal pressure low, temperature high. ده مثلا ideal है ना, net pressure low temperature low देगा ना. No ده مثلا V pre is equal to ده كما أقول ده مثلا total volume دي V pre देगा ना total volume ده بس ما ده كله no gas volume دي صحيح ده. No ده V total minus is equal to VB. No ده مثلا excluded volume دي excluded volume of 1 mole of a gas excluded volume per n mole. V pre is equal to Vt minus Nb. V pre is equal to Vi. Now Vt is equal to Nb. हाँ Vt is equal to Nb दा V pre مثلا Ni बराबर दे और Vt दा V बराबर दे. Now Vi مثلا और V pre مثلا दे Vi is equal to V by Nb. V minus Nb दा مثلا postulate number 1 दे बरोबर. Van der Waals equation that at high pressure or low temperature, volume of the gas cannot be ignored. The certain volume be or the volume to exclude volume be. Better the explanation of the workability. With the volume correction workability. This the volume correction that is VI بمثلا बराबर V is total volume divided by phi. हाँ at high pressure and low temperature, gas molecules come down to each other and possess some force of attraction called as van der Waals force IMF. ها ده مثلا شو force correction شو ده مثلا volume correction شو ده مثلا force of correction هيدا IMF وين. pressure correction ideal gas no force of attraction دي كيف هو دي وجه no force of attraction no force of attraction بيجي أنا وګوره مثلا consider A B C دا ما A ته دی خو راوړو په دې پرشر ریپلای کو 5 atm no force of attraction non ideal gas diffuse 2 atm called Phi naught. په ideal کې هو ما سره پینه افلای کیږي صحیح د ideal gas کې په ما سره 5 atm no force of attraction will fly وګچته دا دی هو ورسره ایر الو نو دا مثلا یو پرشر ته وندر وال فورس وي. The P is equal to 3 atm van der Waals force of attraction 5 atm P is equal to 3 atm van der Waals force of P is equal to P atm 3 atm 2 atm no P بمثلا P total بمثلا is equal to P plus P dash equation 1. P dash is directly proportional concentration of A concentration of B. No Na by V and B by V. Na and Nb is equal to number of mole of V number of mole. P is directly proportional P dash is directly proportional N square V square. No P dash constant An square divided by V square. Attractive force put the equation 1 into the P 1 into one هغه شو concentration مول هو دا مثلا P I بمثلا P An square V square ideal gas equation P is equal to nRT P V I V nRT the P N square V square N square V square An square V square P plus An square V square P plus B PV is equal to nRT PV ده مثلا P دا ده كان P plus N square V square V nRT the van der Waals force equation real gas equation. Liquefaction of a gas temperature low pressure high. The process of conversion of a gas into liquid state by increasing external pressure and decrease temperature. Increase pressure and decrease temperature
It's called liquefaction of a gas, but not at all temperature. Critical temperature, the temperature above which any amount of pressure cannot liquefy the gas. The pressure which can liquefy the gas at its critical volume of 1 mole of a gas at different gas have different critical temperature and different pressure. Liquefaction of a gas, the process of conversion of a gas into its liquid state by increasing external pressure and decreased temperature is called liquefaction of a gas. No, critical temperature critical temperature or critical pressure. Oxygen mass 11 the pressure mass 47 the critical temperature, critical pressure. The temperature above which any amount of pressure cannot liquefy the gas. The temperature above which any any amount of pressure cannot liquefy the gas. The temperature at which any amount of pressure cannot liquefy the gas. CO2 the power 31 थे. The pressure which can liquefy the gas at its critical temperature. It is critical temperature. Critical temperature constant. Critical state. Critical volume of 1 mole of a gas at critical temperature and critical pressure. Different have different critical temperature. High critical temperature and pressure gas can be easily liquefied. John Thomson effect. These की مثلا nitrogen दे दलते compressor दे compressor को बे cooling 5 na pas cooling 5 देगा ना expansion 5 दे expansion 5 na pas बे दागा दे evaporator दे दलते مثلا liquefied شي هذا was expandum شي دلته. And John Thomson effect, when a gas is highly compressed, force of attraction is created which release energy, but when the gas expands so it needs to break bond of attraction. अगर कल high compression दी बमस क्या attraction पैदा शि चेता मसरा which release energy, but when the gas expand it need to break force of attraction. As a result, either they will utilize their own energy or absorb from the surrounding. This is called cooling event. The job then. When a highly compressed is a low per sudden expansion, it will cause cooling. The effect is called Joule-Thomson effect. It cannot be liquefied by Lenz's method. Fourth form of the gas, plasma method. The state of matter at which electrons are free, nucleus, positive, free electron, neutral conductor, some stream, 1 dm cube of H2 okay. A gas contain volume at 10 centimeter. At which temperature the volume of the gas become equal to double. كلا مثلا نغشي conversion of gas into liquid, increase external pressure or temperature, decrease in temperature. Above which any amount of دا وشلو غدي کې صرف دا یو لږ ګران دی وندروال فورس ایکویشن 50 منټ 10 منټ دی نه دا خورکوس شای د ژګه لږ ګران دی کنه
مياو. دلتا ديتا كمبريسر راشي دلتا كولي ديتا كمبريسيكو كول شو ب cooling 5 evaporating ने दलता suddenly expansion को दा सब याद है यहाँ पर फानी होता है heat will release when John Thorson effect critical volume of one is of शॉर्टकट में हो गया या मेरा रिवीजन